No man had more reason to be miserable than this one. Engin maður hafði betra ástæðu til þess að líða ömurlega en þessum. Yet no man was more joyful. Þó var engin glaðleri. His first home was a palace. Fyrsta heimili hans var höll. Servants were at his fingertips. Þjónar, þeir þjónuðu honum. The snap of his fingers changed the course of history. Með einum fingrasmelli gat hann breytt gangi sögunar. His name was loved and respected. Nafn hans var elskað og virt. He had everything. Hann hafði allt. Wealth. Auð. Power. Völd. Respect. Virðingu. And then he had nothing. Og svo hafði hann ekkert. The students of the event is to ponder. Menn velta þessu ennþá fyrir sér. Historians stumble as they attempt to explain it. Sagnfræðingar þeim verður fótaskortur þegar þeir reyna að útskýra þetta. How could a king lose everything in one stand? Hvernig gat konungurinn tapað öllu í einu vettvangi? One moment he was royalty. Eina stundina var hann konungborinn. The next he was poverty. Og þá næstu var hann fátækur. His bed became at best a borrowed pallet. Og rúm hans var í besta falli bretti sem hann fékk að láni. And usually he had hard earth to sleep in. Og venjulega var hann með harða jörðina undir sér. He never wanted even the most basic mode of transportation. Hann átti aldrei svo mikið sem látlausasta faratæki. He was dependent upon handouts for his income. Hann var háður ölmusu. He was sometimes hungry. Stundum var hann svangur. He would eat grain or pick up fruits of tree. Hann borðaði korn eða las ávexti af trjánum. He knew what it was like to be rained on. Hann vissi hvernig það var að standa í rigningu. To be cold. Að vera kaldur. He knew what it means to have no home. Hann vissi hvað það þýtti að vera heimilislaus. His palace grounds has been spotless. His palace grounds. Já, hallargarðar hans höfðu verið óaðfinnanlegir. But now he was exposed to the dirty. En nú var hann úti í moldinni. He never knew disease. Hann þekkti ekki sjúkdóm. But now he was surrounded by illness. En nú var hann umvafinn sjúkdómum og veikindum. In his kingdom he had been revered, honored. Já, í ríki hans hafði hann verið dáður. But now he was ridiculed. En nú var hann hættur. His neighbor tried to lynch him. Nágrannar hans reyndu að... To stone him? Já, reyndu að grýta hann. Some call him a lunatic. Sumir kallaði hann geðsjúkan. His family tried to confine him to their house. Og fjölskyldan reyndi að halda honum bara heima við. He was accused of a crime that he never committed. Hann var ásakaður glæpi sem hann hafði aldrei framið. Those who didn't ridicule him tried to use him. Þeir sem ekki hættu hann reyndu að notfæra sér hann. They wanted his favors. Þeir vildu fá greiða frá honum. They wanted his tricks. Þeir vildu sjá og notfæra sér trikkin hans. He was a novelty. Hann var vinsæll að mörgum. They wanted to be seen beside him.
Þeir vildu vera sjást við hlið hans. That is, until being with him was out of fashion. Allt þar til það fjallur tísku að vera nálægt honum. And then they want to kill him. Og þá vildu þeir taka hann af lífi. They accuse him of a crime that he didn't commit. Og þeir ásökuðu hann glæpi sem hann hafði ekki framið. Witnesses were hired to lie. Já, vitni voru ráðin til þess að ljúga upp á hann. The jury was rigged. Kviðdómurinn var spiltur. No lawyer was assigned to his defense. Hann fékk engan lögfræðing sér til varnar. A judge swayed by politics handed him to death. Og dómarinn var beygður af stjórnmálum til þess að dæma hann til dauða. They killed him. Og þeir tóku hann af lífi. He left as he came. Hann fór eins og hann kom. Penniless. Allslaus. He was buried in a borrowed grave. Hann var jarðsettur í gröf sem var fengin að láni. His funeral was financed by compassionate friends. Og útförin var fjármögnuð af vinum sem að fundu til með honum. Though he once had everything. Þó hann hefði átt allt. And before he left this earth. Og áður hann yfirgaf þennan heim. He had a supper with his friends. Þá neytti hann kvöldmáltíðar með vinum sínum. And today we call the Holy Communion. Og í dag köllum við þetta heilaga kvöldmáltíð. And why should we participate of the Holy Communion? Og hvers vegna ættum við að taka þátt í heilagri kvöldmáltíð? Or why we should not participate in the Holy Communion? Og hvers vegna ættum við ekki að taka þátt í heilagri kvöldmáltíð? So today I would like to answer these two questions. Og í dag langar mig til þess að reyna að svara þessum tveimur spurningum. First, why shouldn't we not participate in the Holy Communion? Í fyrsta lagi, hvers vegna ættum við ekki að taka þátt í heilagri kvöldmáltíð? That is in 1 Corinthians 11:27. Í fyrra Korinthubréfi 11:27 stendur skrifað. Wherefore, whosoever shall eat the bread or drink the cup of the Lord in a unworthy manner shall be guilty of the body and the blood of the Lord. Hver sem etur brauðið og drekkur bikar drottins óverðuglega verður þess vegna sekur við líkama og blóð drottins. What is it to drink and eat on a worthy manner? Hvað þýðir það að eta og drekka óverðuglega? It is when the person is just participating because somebody else is participating. Það er þegar að maður tekur þátt bara vegna þess einhver annar að taka þátt. They are not with the mind and the spirit of the communion. Þeir eru ekki taka ekki þátt í kvöldmáltíðinu af heilum hug eða anda. They don't have faith in what they are doing. Þeir hafa ekki trú á því sem þeir eru að gera. That is to participate in an unworthy manner. Það er að taka þátt óverðulega. Second, 1 Corinthians 11:28. Í öðru lagi, fyrra Korinthubréf 11:28. But let a man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup. Hver maður prófi sjálfan sig og eti síðan af brauðinu og drekki af bikarnum. So to participate of the Holy Communion, we have to examine ourselves. Svo að taka þátt í heilari kvöldmáltíð krefst þess að við rannsökum okkur sjálf. We have to stop to look to the others and have to start to look inside ourselves. Við þurfum að hætta að líta til annara og byrja að horfa og líta í eigin barm. And we start to think about ourselves, how is my life and my relationship with Jesus? Og við þurfum að hugsa hvernig líf mitt og samband mitt við Jesús. So then we have to examine ourselves before the Holy Communion. Svo þannig þurfum við að rannsaka okkur sjálf fyrir á undan heilari kvöldmáltíð. And third, þriðjalagi, 1 Corinthians 11:30. Fyrra Korinthubréf 11:30. And for the reasons before,
The Bible says, for this cause many are weak and sick among you. Og vegna þeirra ástæðna sem gefnar á undan, þá stendur hér fyrir því eru svo margir sjúkir og krankir á meðalíðar og allmargir deyja. The Bible here is making a connection between sin and illness. Og hér gerir Biblían tengingu á milli syndar og veikinda. People that long time is with the guilty inside his heart and then confess to Jesus. Fólk sem býr við sekt hið innra með sér og játar það ekki gagnvart Jesú. So many, not all of them, but many of them are sick because of that. Og sumir kunna vera veikir vegna þess, þó ekki allir. Ellen White says that 90% of our illness comes from here. Ellen White hafði orð á því að 90% af veikindum okkar ætti sér rætur í huganum. It's not only her that says that. Og það ekki bara hún sem segir það. The scientists today say the same. Margir vísindamenn í dag segja það sama. So guilty, sin and guilty can make a person ill. Svo synd og sekt getur ítt undir veikleika. Now let's see why should we participate of the Holy Communion. That's the best part. En lítum nú á það hvers vegna við ættum að taka þátt í heilari kvöldmáltíð og það besti hlutin. John 13:6-8. Jóhannes 13. Yeah, just 8. Okay, 6-8. If I wash thee not, thou hast not part with me. Já, Pétur segir við hann aldrei að eilífu skaltu þvo fætur mína, Jesu. Já, og Jesu svaraði, ef ég þvæ þér ekki, áttu enga samleið með mér. So the first part then here is for salvation. Svo hér kemur fyrsta ástæðan og það vegna frelsunar. If you want to be saved, you have to participate of the Holy Communion. Ef þú vilt frelsast þá þarft að taka þátt í heilari kvöldmáltíð. To have part with Jesus. Að eiga samleið með Jesu. Second reason. Önnur ástæða. John 13:14. Jóhannes 13:14. Is to obey Jesus' commandment. Það að hlýða boðorðum Jesu. Jesus said like this, if I then, your Lord and Master, have washed your feet, ye also ought to wash one another's feet. Og það stendur fyrst ég sem herra og meistari hef nú þvegið yður fæturna, þá ber yður einnig að þvo hver annars fætur. So when we do it, we are obeying Jesus Christ. Svo þegar við gerum það, þá hlýðum við Jesu. And third reason. Og þriðja ástæðan. First is obey God's commandment. Now it's time for obedience to the word of Jesus when he says like this in Matthew 26:26. Og fyrst að hlýða boðorðum Jesu, en svo líka þetta sem stendur hér í Matthäus 26:26. Take and eat. Það sem hann segir takið og etið. That's the order. Og þetta er skipun. Then he said, take and drink. Og svo segir hann takið og drekkið allir hér af. So we have to participate to obey Jesus. Svo við þurfum að taka þátt af hlýðinni við Jesu. John 13:15. Jóhannes 13:15. That's the fourth reason. Fjórða ástæðan. It is time to follow Jesus' example. Það tími til þess að hlýða breytni Jesu. He said like this, for I have given you an example that ye should do as I have done to you. Ég hef gefið yður eftirdæmi að þér breytið eins og ég breytti við yður. Follow the example of Jesus when we are participating in the Holy Communion. Fylgja dæmi Jesu þegar við tökum þátt í heilari kvöldmáltíð. The fifth reason to participate. Fimmta ástæðan til að taka þátt. Matthäus 26:28. Matthäus 26:28. We know that we all are sinners. Við vitum að við erum öll syndarar. And Jesus said like this for us, for this is my blood of the New Testament, which I shed for many for remission of sins. Og það segir Jesu, þetta blóð mitt,
blóð sáttmálans útelt fyrir marga til fyrirgefninga synda. When we participate of the Holy Communion, we are getting the forgiveness of our sins. Þegar við tökum þátt í heilari kvöldmáltíð, þá fáum við fyrirgefningu synda. That's the reason why you should participate always when we have the opportunity and we want our sins forgiven, come and participate of the Holy Communion. Þetta er ástæða þess að við tökum þátt í heilari kvöldmáltíð, við komum, við tökum þátt til þess að vera hreinsuð af synd. The sixth reason. Sjötta ástæðan. It is time to remember Jesus Christ. Það er tími til þess að minnast Jesu Krist. 1 Corinthians 11:25 says like this. These do as often as ye drink in remembrance of me. Það stendur í fyrra Korinthabréfi 11:25 gjöri þetta svo oft sem þér drekkið í mína minningu. When we are taking participating our mind should be in Jesus. Og þegar við tökum þátt þá ættu hugur okkar að beinast að Kristi. Seventh reason why you should participate of the Holy Communion. Sjöunda ástæðan. It is time for communion. Það er tími fyrir samfélag. 1 Corinthians 10:16 says like this. Í fyrra Korinthabréfi 10:16 stendur. The cup of blessing which we bless, it is not a communion of the blood of Christ. The bread which we break, is it not a communion of the body of the blood of Jesus Christ? Sá bikar blessunurinnar sem vér blessum, hann ekki samfélag blóð Krists? Og brauðið sem vér brjótum, það ekki samfélag líkama Krists? Okay, and the eighth reason for to participate is for thanksgiving. Og áttunda ástæðan þakkargjörð. Jesus said like this, and when we had given thanks, and when he had given thanks, he broke it and said, this is my body. 1 Corinthians 11:24. Fyrir Korinthabréf 11:24, það stendur að hann gjörði þakkir, braut það og sagði, þetta minn líkami. And the ninth and the last reason for participating is in 1 Corinthians 11:26. Og níunda og síðasta ástæðan kemur úr fyrra Korinthabréfi 11:26. It is time of expectation. Ye proclaim the Lord's death till he come. They announce the death and wait the second coming of Christ when we are participating of this of the Holy Communion. Og síðasta ástæðan hún eftirvæntingin. Svo oft sem þér etið þetta brauð og drekkið af bikarnum, boðið þér dauða drottins þanga til hann kemur. So, the Holy Communion is like this. We use the opportunity to look back. Svo heil og kvöldmáltíð hún svona. Við notum tækifæri til þess að líta öxl. When Jesus was dying for us. Til þess tíma Jesu dó fyrir okkur. And it's the opportunity that we use to look forward. Og þetta tækifæri til þess að horfa fram á við. And announce the second coming of Jesus Christ. Og boða endurkomu Jesu Krists. So what is best? Participate or not participate? Svo hvað best? Að taka þátt eða sleppa því? So that is the time that Elisa is coming to pray for us. And I invite you at this moment, before you go for washing the feet, to do your examination. Og nú ætlar Elisa að biðja spila fyrir okkur og notið þessa stund til sjálfskoðunar áður en taki þátt í fótaþvottinum. Look inside yourself. Lítið inn á við. Confess your sins. Játið syndir ykkar. Then when you are ready, you can stand up and go for the washing of the feet. Og þegar þú tilbúin, þá farðu og taktu þátt í fótaþvottinum. Thank you. Takk fyrir.